Péva ha'e hína pe mbo'epy ko ára pegua, ñe'ẽ joaju. Ñe'ẽ he'iséva palabra, joaju ha'éva hína unión, o sea, conjunción de palabra con sentido lógico o completo. A eso se refiere lo que es la oración. Bueno, vamos a compartir nuevamente la pantalla. Aparentemente ya ingresaron unos cuantos. Ha he'i ñandéve ñe'ẽ joaju ñemohenda clasificación de las oraciones. Peteĩháme jaguereko ñe'ẽ joajuteĩ ha'éva oración simple ha mokõiháme ñe'ẽ joajueta oración compuesta. Ñe'ẽ joajuteĩ he'ise umi ñe'ẽ oguerekoha peteĩ ñe'ẽtéva mosusũmbyrénte. Ha ñe'ẽ joajueta katu oguerekóramo mokõi térã hetave ñe'ẽtéva mosusũmbyre. Cuando dentro de la estructura de una oración encontramos un solo verbo conjugado, estamos ante la presencia de una oración simple. Cuando encontramos dos o más verbos conjugados, estamos entonces ante la presencia de una oración compuesta. Pe ñe'ẽjoajuteĩ oñemohenda poteĩháicha. La oración simple se clasifica en seis. Ha he'i ñandéve pépe umíva heraha hína ñe'ẽjoaju teĩ tee, oración simple enunciativa, ñe'ẽjoaju teĩ porandúva, oración simple interrogativa, ñe'ẽjoaju teĩ apoukapýva, oración simple imperativa, ñe'ẽjoaju teĩ potapýva, oración simple desiderativa, ñe'ẽjoaju teĩ mo'ãva, oración simple dubitativa, ha ñe'ẽjoaju teĩ momoráva, oración simple exclamativa. Peteĩteĩva ko'ã ñe'ẽjoaju hesakã ñandéve umi ñe'ẽnguéra oipurúva rupi térã umi ñe'ẽpehẽ oipurúva rupi, a través de las expresiones, a través de las partículas, ikatúva ohechauka ñandéve mba'eichaguaitévapa hína umi ñe'ẽ joaju jahecháva jahávo. Ajépa. 2.11 Ñe'ẽ joaju tee, péva he'i ñandéve oración simple enunciativa. Oración simple enunciativa ha'e hína omoteĩ térã ombotovéramo peteĩ mba'e. Omoneĩ térã ombotovéramo peteĩ mba'e. Cuando afirma o niega algo con la expresión. Ha jahechakuaa upépe techapyrãme. He'i ñandéve Peru oguata pya'e. Péva ha'e peteĩ oración simple enunciativa afirmativa. Mba'ére? Omoneĩ rupi upe mba'e omombe'úva. Ajépa? Afirma entonces que Pedro está caminando de manera rápida. He'i ñandéve Peru oguata pya'e. Afirmativa. Ág̃a katu iguýpe he'i Peru ndoguata pya'éi. Péva ha'e peteĩ oración enunciativa simple pero de forma negativa. Ajépa? Ndoguata pya'éi, onega hína peteĩ mba'e. Entonces, oración simple enunciativa, omombe'úramo peteĩ mba'e, ya sea en su forma afirmativa o negativa. 2.12 he'i ñandéve ñe'ẽ joaju teĩ porandúva. Pépe ñande jahechakuaa hína jaipuru jeyha jepivérõ guáicha umi ñe'ẽ pehẽ ha'éva pa ha piko. Ajépa? Cuando se trata de interrogación, ya sea para conjugación, para, para oraciones, opaite mba'erã porandu rehegua ha'e hína partícula pa ha avei piko. Ko'ã mokõi mba'e ikatu jaipuru jajapo hag̃ua porandu. He'i ñandéve ha'e pe oñeporanduhápe peteĩ mba'e térã peteĩ mba'ére. Guaraníme ñaporandúvo jaipuru va'erã ñe'ẽ peheta'i pa ha piko. Techapyrãme jaguereko hína ko ñe'ẽjoaju he'íva rejútapa ko'ẽrõ. Natekotevẽi ñamoĩ signo de interrogación, jaipuru partícula de interrogación. Rejútapa ko'ẽrõ? Ohóta piko hógape? Jahechakuaa mokõivéva ojejapoha hína porandu, ajépa mokõive hendápe. Entonces ko'ãva ha'e ñe'ẽ joajuteĩ porandúva. Siempre mantiene un solo verbo conjugado dentro de la estructura de la oración. Jaguereko 2.13 he'i ñandéve ñe'ẽ joajuteĩ apoukapýva, oración simple imperativa. He'ívo imperativa jajehechakuaáma hína péva pe oración-pe ojeexpresataha hína algún tipo de orden o mandato, ajépa. Ha he'i ha'e upe ojepurúva ojejerure, ombotove térã oñeñe'ẽpohýi hag̃ua, oñeñe'ẽ pohýi hag̃ua. Eju ápe, ejúke ápe, ejumi ápe, ejúna, ejumína. Todas esas son partículas entonces que se pueden utilizar para poder, en este caso, expresar orden o mandato. Kóva ha'e hína oración simple imperativa rehegua techapyrã. Upéi katu jaguereko ñe'ẽ joaju teĩ potapýva, oración simple desiderativa. Pe héra voi he'íma ñandéve, potapýva, algo oexpresáva deseo, ajépa. Ha'e pe oñandukáva jaipotáramo ojehu térã nahániri peteĩ mba'e. Ha jaguereko techapyrãme he'i ñandéve, Ahase nde rógape kame. Ahase nde rógape kame. Expresa deseo de que esta persona se pueda ir a la casa de Carmen. Ajépa. Ikatu Liz he'i Cármenpe, Ahase nde rógape kame. Expresa deseo. Upéi he'i ou nga'u che ru ko ka'arúpe. Ojalá venga mi padre esta tarde. Expresa deseo. Entonces, umíva ha'e hína oración simple desiderativa ha guaraníme ja'e ñe'ẽ joajuteĩ potapýva. Ñe'ẽ joajuteĩ mo'ãva oración simple dubitativa ha'e pe ndajaikuaaporãirõ jaipotápa ojehu térã mba'épe jaipotápa ojehu peteĩ mba'e térã nahániri. Upépe ñaime en duda, ñaime py'a mokõime. Jaipota ha ndajaipotái ave. Ha he'i peteĩva techapyrã, Nde sy oúne ko'ẽrõ, nde sy oúne ko'ẽrõ, es como si fuera que oúnepa ko'ẽrõ, ajépa. Tipo que jaipota ha nahániri. Ambue katu, ikatúko ou mba'e ko'ẽrõ, upépe ha'etévaicha ku oipotavéva, ne? Pero en ambos casos expresa deseo de algo, pero dudando, ndaha'éi ku oipota añetéva, eh? Ohechauka oipotaha, ág̃a katu ndojedecidipái, está dudando de si quiere o no quiere. He'i avei ñandéve poteĩháme, ñe'ẽ joaju teĩ momorãva, oración simple exclamativa, ha péva ha'e hína jaipurúramo umi ñe'ẽnguéra ñamomorã hag̃ua ha jahecharamo hag̃ua peteĩ mba'e. Iporãitépa pende ao, he'i ñandéve techapyrã. Iporãitépa pende ao. Iporãitépa pe yvoty. Eh? Ikatu avei jaexpresa cualquier tipo de emoción. Eh? Natekotevẽi katuete jahecharamónte, ikatu jaexpresa emoción. Avy'aitépa rejuháre. Eh? Avy'aitépa nendive.